Pan di stele? Pan di stele, eh? Pan di stele. Grande presidente! Esci uno! Eccolo! Calciala da lì. Questo è bello.